Croeso i rhifyn diweddara o'r Cwmni Bach, a mae'r gwestai heddi yn rhywun sydd ddigon ifanc i fod yn blentyn i fi. Ond mae hi'n rhywun sydd yn becso. Mae hi'n becso am ei chymuned, mae hi'n becso am y Gymraeg, mae hi'n becso am Gymru, ond mae hi hefyd yn becso am y byd, ac yn ymboeni am materion amgylcheddol. Mi oedd ganddi ddigon i ddweud ar sawl mater. Gobeithio, gnewch chi fwynhau y rhifyn hwn o'r Cwmni Bach. Wel, croeso i'r rhifyn diweddara o'r Cwmni Bach, ac yn gwmni i fi heddi mae Nel Richards sydd yn dod yn wreiddiol o Glydach, ond sy'n byw ar hyn o bryd yn Llundain. Gewn ni fwy am hwnna nes mlaen, ond croeso i ti. Diolch Elinor. So, dwi am ddechrau gyda Glydach a gyda dy fygwraeth di. Sonia rhyw chydig bach ynglyn â, sy'n beth oedd ei dyfu lan yna? Mae ges i fygwraeth braf, Glydach yn canol Cwmtawe. O'n i'n agos i'n heulu gyd sydd yn braf iawn. Mynd i'r ysgol yng Ngellonen, top Glydach, a fi'n cofio ware ar y iad fyna i gallu edrych y lawr y cwm at y bai. Ysgol hyfryd a lot o ffrindiau da, athrawon da. Wedyn mynd i Bryn Tawe, lawr yn y dre wedyn. A cymaint o gyfleoedd. Ges i fygwraeth braf iawn. Hwna'n swnio'n hyfryd. Oedd e'n fygwraeth Gymraeg? Ie, llawer iawn y Gymraeg, fwyafrif sydd o fod. Oedd y Gymraeg, dim llawer o Saesneg, o ran yn yr ysgol, ond bywyd cymdeithasol, gyda'n ffrindiau i, fi'n credu o'n i wedi sefydlu'r iaith yna'n ifanc iawn, a wedyn Cymraeg o'n i'n siarad. Falle oedd ffrindiau dy fi'n dod o deuluoedd di-Gymraeg, ond nhw wastad yn siarad Cymraeg i fi. Felly achos o'n i ddim yn gret ar y Saesneg. Ond ie, y teulu gyd yn siarad Cymraeg a'r holl weithgareddau ni'n neud. Wel, gad ni just setlo nawr ar beth yw'r cyfnod yma o dy blentyndod di. Beth ydw oedran di, Nel? Dwi'n yn gofyn i bawb. 11. Oce, felly, yn ystod y ganrif hon. Gys ti dy eni yn y ganrif hon? 2001, fi'n gwybod. Mae'n teimlo'n bell iawn i ffwrdd. Ond mae'n teimlo fel ddo i'r rhan fwyaf ohoni. Beth bynnag. Felly, y ganrif hon te, ti'n Gymraes yr unfed ganrif ar hugain sydd yn ardderchog. A fi'n gwybod pan o'n i'n sgwrsio, cyn bod ni'n, wrth i ni baratoi i ddod i wneud y podlediad yma. Nes ti weid wrtho i ar un adeg bod ti'n gweud bod ti'n mynd i 3 chapel? Wel, fi'n credu... Hwna'n swnio fel brag i fi. Fi'n gwybod, a fi'n credu edrych nôl, mae bach yn odd bod ni'n mynd rownd a brago, faint o gapeli ni'n mynd i. Fi'n cofio, o'n i'n fach iawn a mynd i'r co-op, fi'n meddwl, gyda mam. A ni'n mynd lan i'r hyn bobl yma, mynd iwhw. Fyddai'n troi y mam yn gweud, mae'r bobl yna mynd i'n capel i. A mam jyst yn meddwl, mae'n mynd off ei ffen, a ni felly 7 mlynedd oed. Ond ie, fel o'n i wedi cael yn gwni, mynd i'r capel yn rheolaidd, mynd i Swan Maes yr Haf yng Nghastell Nedd fyd gyda dad. A ie, capel yn Ant, a Hebron yng Glydach. A mynd gyda dad ar y dydd Sul a dod a'n gefndryd i am ein gi yn mynd a chod yr holl dîl i mynd a chi'n dod yn rhan o gymuned neu chi. Ie, o sawl cymuned fyna. Oedd na groesi drosodd? Rhwng yr eglwysi gwahanol? Wel, rhwng Hebron a Capel y Nant. Geodd Hebron yna pan eithon ni i Capel y Nant. Ond dim fel ni o ran Castell Nedd a Glydach, ond chi'n nabod yr un bobl, chi'n siarad Cymraeg, chi'n neud yr un pethau. So na ddim braf. A na i ddim gofyn i ti ddewis pa un o dy ffefryn. Just i ni gadw pawb yn hapus fan hyn. Mae mwy ar y list nawr. Ie, fi siwr. So nawr, wyt ti yn Llundain. Beth wyt ti'n neud yn Llundain? Felly, fi newydd raddio, so ni'n mynd i cael blwyddyn mas o addysg. A i fi nani, fi'n disgwyl o'r plant yn Llundain sy'n braf iawn. A sio mae hwnna mynd Mary Poppins? Wel, fi yn joio. O'n i ddim yn meddwl bydden ni'n joio cymaint, symud bant i ddinas fawr, prysur, heb lot o geiau, dim fawr o wyrdd.
Ond na, i fi'n mwynhau. Ond mae bod ar plant yn braf. Gallu chwarae gyda nhw a joio. Fi'n teimlo fel i fi'n blentyn eto. A mae'n deulu o Gymru, dyn nhw? Wel ie, mae'r fam o Gaerdydd. So dyna'r bwriad i fi ddod a siarad Cymraeg gyda'r plant i siarad parhau gyda'r Gymraeg ar yr aelwyd. Sy'n sialens, achos dyn nhw ddim yn mynd i'r ysgol Gymraeg, so fi'n trial i fi'n pwysio'r Gymraeg gyda nhw. Maen nhw yn deall, a na mae'n her, ond na maen nhw'n blant hyfryd. Good. A tra bod ti'n Llundain nawr, wyt ti'n cael cyfle i fynd i eglwys? Ydw, eglwys Gymraeg ganol Llundain. Fi wedi bod cwpl o weithiau a mae fe'n braf just i fi'n teimlo fel i fi nôl yng Nghymru eto, i fynd ar bore nos Sul ac i gymdeithasu dy pobl yn Gymraeg, i ganu. A mae cwbl o bobl ifanc yn mynd fyd sy'n hyfryd i fod gyda nhw ac ni'n rhannu'r un feddylfryd fel petai. So mae'n hyfryd a i fi'n mwynhau mynd. Gad i fi fynd â ti nôl i Glydach pan o ti'n ifanc a mynd i'r capel. Siwt brofiad oedd hwnna bod yn blentyn yn yr 11 ganrif yn mynd i eglwys a mynd i'r ysgol Sul? Siwt oedd hwnna? Wel, fi'n credu pan o'n i'n mynd, o'n i ddim yn meddwl dwywaith amdano'r peth, achos beth oedd yn rhieni i wneud, oedd lot o'n deulu mynd na. Felly, oedd e jyst y norm, really, oedd mynd i'r capel, mynd i'r ysgol Sul a gallu bod gyda plant arall yr un oedran a fi, gallu cymdeithasu. A ni'n mynd yn blentyn i ware. Mae chwar gyda fi, mae'n lawer yn hun, so o'n i ar yn ben yn unan yn y tŷ o ran yr unig blentyn. Felly oedd yn hyfryd bod gyda pobl eraill, gallu cymdeithasu gyda nhw a wedyn wrth fynd yn hun. Oedd y niferoedd yna yn cwmpo, ond wedyn yn dod i'r sylweddoliad o pam i fi'n mynd i'r capel, i fi'n gallu cymdeithasu yn y Gymraeg a fi'n gyda'r un o'r resymau, pam bod yn deulu'n mynd, yw i gefnogi'r Gymraeg yn y gymuned a bod ni'n rhan o'r gymuned yma. A bod ni wedi creu rhyw fath o gymdeithas cryf yn y cwm. Mae'n wir am lefydd gwahanol dros Gymru yn gallu sefydlu'r berthynas yna gyda'r Gymraeg. Ie, bod y pethau yma'n digwydd drwy gyfrwng y Gymraeg. Achos mae sawl reswm i fynd i gapel yn dos? Fynd i eglwys? Ie, yn bendant. A phob un ohonyn nhw yn llawn cystal o'i gilydd, boed yn resymau cymdeithasol, llenyddol, hanesyddol, diwylliannol, teuluol, yn ogystal ar ysbrydol. Ie, a maen gyd yn plethu gyda gilydd. Chi'n restru nifer fyna. A mae'n braf bod resymau gwahanol, a jyst dim reswm pawb yr un peth, ond mae'n braf jyst mynd a gallu siarad a cymdeithasu yn y Gymraeg yn bennaf hefyd. A gyda sawl cenhedlaeth fi'n teimlo, wrth i fi symud lan, fi'n gwybod o ran yn oedran, fi'n gwerthfawrogi'r ffaith bod yna rai na sy'n hun na fi, ond mae yna rai hefyd sy'n lot rai na fi, a mae hwnna'n deimlad hyfryd, dwi'n meddwl. Ydy, a fi'n credu na beth ych chi'n sylweddoli wrth dy fi lan, na beth nes i sylwi wrth fynd i prifysgol. O'n i Gaerdydd a o'n i ddim mewn sefyllfa le, o'n i'n mynd i capel nawr gyda dad, oedd yn benderfyniad i o dda, a ddechreuais i fynd gyda ffrind, a fel o'n i'n gweud o blaen, mae fe jyst yn gysur, yn enwedig pan i chi bant o adre, chi'n teimlo fel chi adre eto, chi mewn cymuned le mae pawb mor falch o gael chi yn eu cwmni nhw. Ys dim byd intimidating am fynd i capel, yw bod nhw mae'r oll bobl mae'n dwlu cael chi na, a chi'n cael gymaint o groeso, pa gapel i chi'n mynd i. Ie, a mae hwnna'n wir fel person ifanc. Mae bywyd yn ddigon caled fel mae e. Chi'n gorfod profi eich hunan ar bob lefel.
A dyma rhywle lle mae yna just derbyniad llwyr. Yn bendant, yn bendant. A mae rhywbeth cadarnhaol am hynny, fi'n credu. bendant. Felly, pan o ti yng Nghaerdydd yn neud dy gwrs newyddiaduraeth a Chymraeg, o ti'n mynd i Eglwys Fynna'n doedd? I ble o ti'n mynd? O'n i'n mynd i Mini Street yn Cyteis, yn Wain Ddyfal. Braf iawn. Ond oedd yn anodd achos dechreuon ni fynd fi yn ffrind i Anell, a wedyn dath y pandemig, a o'n i'n siarad gyda Hefyn o'r capel pyddyrnod, a wedodd bod jyst cymaint llai o bobl, ond hefyd falle pobl yn ar ôl gweld bod ni gallu gwneud popeth trwy digidol. Mae cymaint o gapeli nawr yn cael ei ffrydio ar YouTube neu ar Zoom. Felly, oedd grŵp o bobl, oedd dal i wneud hynny. A mae'n iawn bod nhw ddim yn teimlo fel bod nhw gorfod fynd i'r addoldy i fynd ac i feddwl ac i ganu. Bod nhw'n gallu gwneud yna o'i cartref nhw. Ond bod y demographics wedi newid a ni oedd y pobl ifancaf yna. O'n i yn mynd yn yr hwyr, felly oedd y demographics yn wahanol. Ond braf iawn oedd Mini Street, o'n i wedi cael croeso mawr. Ac yn gymdeithas, y ti fas i furio'r capel hefyd yn doedden? Yn bendant, a chod fi'n cofio o'n i'n mynd am fwyd gyda aelodau'r capel, a nawr fi'n wrth gael mwy o bobl ifanc mewn. Maen nhw yn ceisio cael mwy o fyfyrwyr, felly mynd am beint, felly mae'n braf gweld y datblygiad yna yn parhau. Met capel? Wel, gobeithio. Iawn. So, gafon na ti nôl eto i dy gyfnod ysgol di, a pan o ti'n mynd i ysgol Bryntawe, lawr o'r cwm o Glydach, oedd na lot o blant oedd yn mynd i eglwys yn yr ysgol? Llon llaw. A fi'n credu llon llaw yna oedd yn dod i'n gapel i ni, Tabernacle Treforys. A pobl oedd yn dod o gartrefi Cymraeg. So o'n i'n nabod nhw, a bydden ni wedi gweld nhw o blaen. A un peth arall am yr ysgol, oedd dim llawer o bobl yn dod o gartrefi di-Gymraeg. Felly oedd na dalcan galed ar yr ysgol o ran cael pobl i siarad Cymraeg. A fi'n siŵr bod yna yn wir am nifer o ysgolion dros Gymru. Ond hynny oedd y cyfleoedd o'n i'n cael o ran y Gymraeg yn anhygol am y tawe, oedd y staff yn wych. O'n i'n dwlu ar yr ysgol. Mae hwnna'n ardderchog, ond o ti'n enghraifft i bobl falle oedd yn dod o gartrefi di-Gymraeg, o rhywun oedd yn byw i bywyd yn naturiol drwy gyfrwng y Gymraeg. Oedd na bosib ymestyn mas tu hwnt i'r ysgol o ran pynciau, hynny yw, tu hwnt i'r pynciau, tu hwnt i'r stafell ddosbarth, a dangos bod pobl yn cymdeithasu drwy gyfrwng y Gymraeg. Oedd hwnna'n digwydd? Wel, na'r peth, achos fi'n credu oedd pobl yn gweld fi'n ein ffrindiau oedd yn dod o gartrefi Cymraeg, fel pobl, maen nhw'n dod o gartrefi Cymraeg, maen nhw'n wneud pethau Cymraeg, ond fi ddim yn yr un sefyllfa. Falle, chod nhw'n gwely'n, falle bydde fe'n anoddach i nhw. Ond fi'n credu wrth dyfu lan a falle wrth ddod i ddiwedd y cyfnod yn yr ysgol, o'n i'n dod i oedran le o'n i moyn cymdeithasu gyda pobl o ysgolion eraill. A oedd yna'n bosib, oedd llawer o gymdeithasu mynd ymlaen o ran gigs Cymraeg, felly oedd criw yn dod at ei gilydd a fwy o ddigwyddiadau. O'n i'n cofio o'n i'n mynd i bysu Clwb Ifor Bach ar nos Iau gig, neu mynd i Gwobrwyselar yn Aberystwyth, a bydden ni'n trefnu pobl yn mynd, a wedyn wrth i fwy o bobl weld beth oedd yn digwydd, nhw'n cael eu tynnu at y Gymraeg. A ddim mor braf gallu gweld hwnna, gallu gweld pobl yn dod i sylweddoli bod bywyd tu hwnt, bywyd Cymraeg, tu hwnt i'r ystafell ddosbarth. Oedd e'n rhywbeth cymdeithasol. A gallu cymdeithasu gyda pobl ar draws Cymru, chod o'n i'n gwneud ffrindiau gyda pobl ar draws Cymru. Oedd e mor braf gallu mynd trwy hynna pan o'n i yn yr ysgol a gallu cael mwy o bobl
mewn i hwnna. So beth am ti hwnt i gyfnod ysgol wedyn, dewis prifysgol? Beth am dy gyd, dy gyfoedion di yn Bryn Tawe? Oedd y ffaith bod nhw wedi cael profiad yn Gymraeg wedi falle newid trwy llwybr i bywyd nhw? Yn bendant, oedd rai oedd yn dod o deuluoedd di-Gymraeg, oedd yn dod gyda ni i'r gigs mae, i'r digwyddiadau Cymraeg. Wedyn, eithon nhw i benderfynu bod nhw moyn mynd i Fangor neu Aber neu hyd yn oed Caerdydd achos bod nhw moyn parhau gyda hwnna. A mae'n braf gweld nhw nawr, chod i fi'n gweld nhw mewn digwyddiadau a maen nhw'n cymdeithasu yn uniaith drwy Gymraeg. A mae mor braf bod fi wedi profi na gyda nhw a bod fi wedi gweld y datblygiad na. Ond o ran, ymryn Tawe, chod ath llawer i Abertawe. Nhw moyn aros yn eu brywydd nhw. Oedd yn braf hefyd gweld, ond fflot i Caerdydd hefyd. A beth am y rai na dath i brifysgol? Beth yw eu perthynas nhw gyda'r Gymraeg nawr? Wel, mae'n od, achos i fi ddim wedi gweld rhan fwyaf o'r flwyddyn neu o bobl o ysgol ers gadael. Ond wrth gwrs, chi'n gweld pethau ar Facebook, ar Instagram, gweld nhw'n sôn am bob math o bethau. Un peth i fi wedi sylwi yw bod nhw yn defnyddio'r Gymraeg a bod nhw'n weithio yn ysgrifennu paragraffau ar Facebook yn gweud pa mor ddefnyddiol mae'r Gymraeg i nhw a falle bod rhaid nhw dy plant erbyn nawr a bod nhw'n bwriadu ar eu plant nhw i ysgol Gymraeg. A mae mor braf gweld hwnna achos yn yr ysgol, falle dyma'r bobl fydde yn mynd yn erbyn y Gymraeg, bydden nhw'n moco chi am siarad y Gymraeg a nawr maen nhw'n wedi sylweddoli hwn tu hwnt i fyny ar ysgol bod bywyd Cymraeg yn gret a bod siarad Cymraeg yn cool, chod? Mae'n iaith arall. A hwnna yw'r peth, yn dweud, just iaith arall yw'r Gymraeg. Ac yn bod ni'n brwydro i gael statws ac i gynyddu'r niferoedd, yn y bôn, cyfathrebu ni angen wneud, yn dweud, drwy'r Gymraeg. Ac mwyn bod yn iaith fyw, mae rhaid bod ni'n gwneud popeth drwy'r Gymraeg fel yr hyn boster nawr, 70au, gwnewch popeth yn Gymraeg yn gyfan gwbl. A cael defnyddio'r Gymraeg tu hwnt i'r ysgol, fi'n credu bod hwnna'n mor bwysig achos bod y Gymraeg yn cael ei weld falle fel iaith y dosbarth. Felly dangos i'r plant yma bod rhywbeth cool am y Gymraeg a bod llawer o bethau chi'n gallu defnyddio gyda'r Gymraeg. Maen nhw wastad yn gweud, byddai'n edrych yn gret ar eich CV chi. Ond mae llawer mwy i'r Gymraeg na CV neu swydd. A mae fe wedi dod â cymaint o gyfleoedd i fi. A profiadau ardderchog. Wrth gwrs. Felly, i'r coleg yn Gaerdydd, astudio Cymraeg a newyddiaduraeth, siwt brofiad oedd hwnna? Wel, oedd yna brofiad llawer gwahanol i'r ysgol achos o'n i'n cymdeithasu yn uniaith drwy'r Gymraeg. Oedd yn ffrindiau i gyd yn Gymraeg. Yn yr ail flwyddyn, o'n i'n byw gyda 11 merch oedd yn siarad Cymraeg. Ond mae'n swn o'n bonkers. A scary! Ar y degau. A gallu, o'n i'n neud yn cwrsi trwy gyfrwng y Gymraeg hefyd. Cael cymaint o brofiadau gyda Ysgol Gymraeg a Ysgol Newyddiaduraeth a bod yn Gaerdydd lle hyfryd. A gallu ymestyn y Gymraeg hefyd, o'n i'n neud ffrindiau o Loegr a o'n nhw ddim yn gwybod bod y Gymraeg yn bodoli. Felly gallu dangos hwnna i nhw a gallu agor y drws na i nhw hefyd. Cyddi hwnna'n beth pwysig yw ar y dechrau pan o'n i'n mynd i Gaerdydd, oedd e mor hawdd i just aros yn y grŵp yma. A mae lot o bobl yn neud mae hwnna'n ffain os maen nhw moyn byw yn uniaith drwy'r Gymraeg, ond oedd e fel grŵp byddai'n mynd yn eitha clici. Felly o'n i moyn ymestyn ar gyfer, o'n i moyn ei ffrindiau o gwahanol lefydd ar draws y wlad. Ond o'n i moyn dangos i bobl bod y Gymraeg
yn rhywbeth sy'n cael ei ddefnyddio o ddydd i ddydd a bod e'n bosib i fyw trwy gyfrwng y Gymraeg. Ond yn yr un peth o'n i'n sylwi am, falle lot o fyfyrwyr yn Gaerdydd o lot o nhw moyn aros yn y grŵp Cymraeg. Mae'n bwysig i ymestyn. Mae gwaith efo'n ylu i wneud yn dos. Gyda pobl eraill o ran y Gymraeg. Mae'n syndod i fi yn gyson pa mor anweledig i ni, tu fas i Gymru. A bod yn profiad ni o fyw drwy gyfrwng Gymraeg yn syniad amhosib i nifer. Mae hwnna'n rhyfeddol, dwi'n meddwl. Mae hwnna'n rhyfeddol. Dweud wrthai ynglyn â'r elfen newyddiaduraeth yn dy gwrs di. Felly, o'n i'n gwneud hanner y gwrsi lawr yn Central Square, fel maen nhw'n gweud, sgwar canolog, lawr bwys y BBC. A oedd lot yn ddarlithwyr i wedi bod a gweithio yn y maes yn barod, felly gallu cael cyngor llaw cyntaf ganddyn nhw. A oedd yn braf gallu wneud y cwrs yn Gymraeg. Oedd rai modiwlau yn y Saesneg. Ond o'n i'n cael rhyw fath o stamp wahanol ar newyddiaduraeth a newyddiaduraeth yng Nghymru hefyd. A gallu trafod hynny gyda nghyd fyfyrwyr i a'r cyfleoedd. O'n i'n cael, drwy wneud y cwrs yn Gymraeg, o'n i'n gwneud podlediadau, oedd papur newyddion, Gaerdydd gyda ni, oedd sioe radio, oedd gymaint o gyfleoedd yn cael ei ddosbarthu i'r myfyrwyr. Gallu wneud hynny drwy'r Gymraeg. Bod wrth y BBC fyna, o'n i'n cael lot o newyddiadurwyr mewn i siarad gyda ni. Un o'r pethau am newyddiaduraeth yw profiad llaw cynta i chi'n cael i magu'r perthynas chi gyda'r pwnc. Achos dyw e ddim fel fe'n rhywbeth i chi gallu just dysgu ar bapur neu dysgu trwy darllen llyfrau. I chi angen profi pethau a angen cael y cyfleoedd yma i'ch pennu beth i chi moyn wneud yn y dyfodol. Ac felly, mae'n amlwg mae newyddiaduraeth sydd yn mynd at y fryd di, ac fe ges ti gyfle i fod yn ohebydd ifanc i'r BBC do. Llynedd? Llynedd. Amser hyn llynedd, fe sy'n ohebydd ifanc i y BBC yn ystod COP26 yng Glasgow. O'n i ddim wedi cael y cyfle i fynd, ond o'n i'n creu straeon am newid hinsawdd, am egni adnewyddadwy yng Nghlacen Parc, le fi'n byw nawr. Gallu gwneud sioe radio hefyd, felly oedd e'n brofiad unigryw iawn i fi wneud rhywbeth gyda chorfforaeth mor enfawr ar BBC o blaen. Felly oedd e'n brofiad unigryw iawn a gallu gweithio gyda'r newyddiadurwyr yma a dysgu cymaint ohonyn nhw hefyd. A dwi'n gwybod bod pwnc yr ymgylchedd a'r gyfwng yma i ni'n just carlamu tuag ato fe, os nad wedi cyrraedd isiws, bod hyn yn bwysig i ti. Dweud fwy ynglyn â hwnna. Wel, fi'n credu mae'r pwnc yma'n ddim jyst yn bwysig, ond mae fe jyst yn rhan greiddiol o'n bywyd ni gyd. Chod i ni gyd yn byw ar y ddaear yma, dylen ni gyd fod yn poeni am sefyllfa'r ddaear. Felly i fi jyst yn teimlo'r angen i adrodd straeon sy'n effeithio ar bobl eraill y byd. Fe ges i gyfle i weithio ar BBC Live page gyda'r adran yn Llundain. A o'n i'n cyfweld â phobl yn copi hunain a fe siaradais i gyda merch ifanc o Rwanda. A fe brofodd hi newid hinsawdd ar ei theulu hi yn uniongyrchol. A mae'r ffaith o'n i'n cael clywed ei stori hi a sut mae di effeithio ar ei bywyd hi a'i theulu hi a'i chymuned hi yn Rwanda. Oedd e jyst yn neud i fi sylweddoli pa mor naif mae pobl yma yng Nghymru ac ym Mhrydain, bod maen nhw'n gallu cario ymlaen gyda'i bywyd nhw a
dyw cynnesu byd eang ddim yn effeithio ar ei bywyd o ddydd i ddydd. Ond wrth edrych ar beth sydd wedi digwydd o gwmpas y byd, y llifogydd, y tanau, ond hyd yn oed yr heatwaves gyda ni yn yr haf. Chod, mae yn digwydd, ond i fi just ddim yn gweld dim byd yn cael ei wneud am y peth. Felly dyma un o'r resymau i fi moyn mynd lawr y trywydd yma i trial, wel, helpu'r sefyllfa, ond chod, mae'n cymryd lot na un merch ifanc. Ond na i roi 2 air i ti, Greta Thunberg. Ac mae hi yn rhywun sydd yn ifanc. Yr un genhedlaeth a ti. Ac mae hi'n un person yn edrych ar y gwahaniaeth mae hi wedi gwneud. Felly gai awgrymu bod Nel Richards yn 2 air, llawn mor ddefnyddiol a derbyniol. Ac felly, newyddiaduraeth amgylcheddol fydde ti'n licio wneud wrth fynd mlaen? Ie, achos mae fe jyst yn, wrth edrych i weld beth sydd wedi digwydd gyda'r amgylchedd, dyw e ddim yn rhywbeth allwn ni ddadwneud. Felly, yr unig ffordd ymlaen yw i ddangos y straeon yma, yw i adrodd straeon o'r byd i wneud i bobl sylwi i fod i bron yn rhy hwyr. Achos fi'n gwybod bod hwnna'n cael ei wneud yn barod, ond mae angen fwy o bwyslais ar e, achos yr amgylchedd yw'r unig beth sydd gyda ni, really. Gyda ni gyd. Mae angen i achubu cyn i fod yn rhy hwyr. Achos mae'r holl bethau eraill o'n rhannu, y Gymraeg, Cymru, ond i bai bod gyda ni blaned. Cyfan yn diflannu. Yn gwmpas. A bydd popeth arall yn diflannu ar ôl hynny. Bydd. Fel person ifanc, sut wyt ti'n teimlo am y dyfodol? Wel, mae'n anodd, achos sa'n credu bod hi'n rhy hwyr. Dwi byth yn rhy hwyr, ond wrth feddwl am maint y blaned, mae fe'n anodd i ddadwneud yr holl niwed i ni wedi wneud yn barod. A fi'n credu yn ystadegol mae tua 5 mlynedd gyda ni i achub yr hyn sydd gyda ni. Ond ni'n gweld yr effeithiau hyd yn oed yng Nghymru, heb sôn am gwledydd fel y gwledydd yn Affrica, a ni'n gweld yr holl niwed yn y byd. Felly, pwy a oer, ond i fi ddim yn obeithiol iawn. I ni fel annibynwyr ar hyn o bryd yn cychwyn ar ymgyrch sydd yn mynd i'r afel gyda elfennau o y sefyllfa yr argyfwng hinsawdd. Mae ganddo ni ddeunyddiau i'w cyflwyno i'n haelodau yn hyglwysi sydd yn rhoi gwybodaeth iddyn nhw o fewn cyd-destun Cristnogol ac yn cynnig syniadau iddyn nhw ar gyfer beth allan nhw wneud fel unigolion bach. Ydy hyn yn wastraff amser? Na, sa'n gyda fi unrhyw beth yn wastraff amser. Mae pob unigolyn yn gallu wneud yn gallu camu ac yn wneud ei gwahaniaeth nhw eu hunain. Boed yn peidio gwasraffu plastig neu cerdded wrth gwrs yn lle defnyddio car, pethau bach fel hyn. A os bydd pawb yn ymdrechu i wneud y pethau bach, wel, fe fydd peth mawr yn digwydd. Ond ni'n credu ar y corfforaethau mawr yma, ar cwmnïau sy'n berchen yr holl awyrennau sy'n... Mae byti 500 o awyrennau yn rhedeg pob blwyddyn heb unrhyw un ynddyn nhw. Wel, mae hwnna jyst yn bonkers. Felly, fi'n credu bod angen mwy o bwyso ar y corfforaethau mawr, ar y llywodraethau. Pwy o oer os bydd ni'n cyrraedd net zero erbyn 2050. Ond mae angen pawb wneud ei ran yn bendant. Beth am yn wleidyddol? Wy'n gwybod bod dy genhedlaeth di, mae'n fab i'r un oedran y ti, ac dyw e ddim yn deall, medda fe, pan bod mwy o bobl ddim yn pleidleisio dros y blaid werdd o ystyried mewn ffordd. Mae dim ond un pwnc ddyle fod yn mynd a'n sylw ni yn hytrach na'r holl bethau eraill yma. Beth am yn wleidyddol o ran Plaid Cymru, er enghraifft? Ie, mae'n odd yn gweld os i chi yn meddwl am y peth. Dyma sydd o flaen yr agenda gyda'r blaid wel, a dda bod cynlleied o bobl yn
yn ei cefnogi nhw, ond I guess mae'r cymaint o, mae'r pleidiau i gyd wrth gwrs yn siarad am yr hinsawdd, a maen nhw gyd yn gweud bod ni'n cyrraedd net zero erbyn 2050, ond dyle fod blaenoriaethau'r blaid werdd yn flaenoriaethau i bleidiau eraill y wlad, achos ni'n gweld beth sy'n digwydd yn San Steffan nawr, dyw'r hinsawdd ddim yn cael ei flaenoriaethu digon, yn bell o ddigon. Felly mae'n ffili bod yn dangos bod pobl yn y wlad yma, falle ddim yn cymryd y fater yma yn ddigon serious, achos maen nhw'n cefnogi pleidiau sydd ddim yn hyd yn oed yn blaenoriaethu'r hinsawdd a'r crisis yma i ni'n byw yn ddi. Siwr mae hwnna'n neud i ti deimlo fel person ifanc bod yr agenda gwyrdd ddim yn cael ei flaenoriaethu mewn gwirionedd, rhyw chwarae o gwmpas i ni wneud. Siwr mae hwnna'n neud ti deimlo? Just yn rwystredig. Ac fi'n rwystredig gyda cymaint o ddewisiadau o'r llywodraeth a o bleidiau gwahanol. I fi ddim yn teimlo fel bod yn lais i a bod llais pobl ifanc yn cael ei wrando arnynt. Chod i ni'n siarad mas, mae pobl yn protestio, mae pobl fel Greta Thunberg yn gwneud cymaint. A does dim byd yn newid. Felly rwystredig a chod i fi jyst ddim yn teimlo fel bod y llywodraeth yn symud ymlaen gyda y pethau yma sy'n digwydd yn y byd. Maen nhw yn pwysleisio ar pethau eraill. A fi'n gwybod bod cymaint o broblemau a bod angen blaenoriaethu pethau fel iechyd wrth gwrs. Ond mae'r pethau yma yn plethu. Mae'r newid hinsawdd yn plethu gyda iechyd, yn plethu gyda gwleidyddiaeth ac yn plethu gyda economeg. Felly, dyw e jyst ddim yn neud sens. Fi'n mynd i ofyn cwestiwn i ti sydd yn un peryglus falle? Ti eisiau rhoi lan? Na, dim o bell ffordd. Sa'n credu, mae'r rhoi lan, dyw e ddim hyd yn oed yn opsiwn i neb. Felly, berson ifanc, bydden ni byth yn gallu rhoi lan ar rhywbeth fel yr hinsawdd, achos bydden ni gyd, mewn twll, a fi'n credu bod ni mewn twll yn barod, ond mae angen mwy, wrth gwrs, i gael ei wneud os y peth. Wyt ti'n meddwl y bydden ni fel gwlad, hynny yw Cymru nawr, yn gallu bod yn fwy ymatebol i'r argyfwng yma? Tai ni'n cael mwy o reolaeth yn hunain? Yn bendant, i ni'n gweld yr holl cyfoeth naturiol sydd gyda ni yng Nghymru, a bod ni yn yr holl milynau gwynt yma, yr holl lefydd gwyrdd i gynnal ein hunain. Mae rhywbeth special gyda ni. A dyna, bydden ni'n dwlu gweld hynna yn digwydd, ond fi ddim yn siŵr beth fydd dyfodol Cymru annibynnol yn edrych fel, ond wrth edrych ar yr hyn sydd digwydd yn San Steffan, mae angen i fe ddigwydd yn gynt na'r disgwyl. Yeah. O dy ran di nawr, ti wedi siarad am y pethau mawr, wyt ti yn Llundain, wyt ti'n dod i nabod y ddinas ac yn mwynhau, gobeithio, y profiad o wneud hynny. Lle wyt ti'n mynd o fan hyn? O ti'n sôn wrtha i bod ti ar fi'n cychwyn cyrsiau ar-lein? Ydw, felly mae amser gyda fi rhwng mynd â'r plant i ysgol a pigo nhw lan o'r ysgol. Felly mae'n teisio yr amser yma nawr i ddysgu mwy, am beth i fi'n mwynhau, ond beth sy'n pryderu pobl ifanc, a wneud pethau i fi'n mwynhau, beth i fi'n joio mynd i nofio yn y Lido pob wythnos. Pethau gwahanol, ond falle aros yn Llundain, pwy a wyr, ond i fi yn mwynhau. Ac wyt ti'n gobeithio wneud olradd? Falle, mae ar y list o pethau i'w wneud ar y to-do list, ond i fi yn joio yn Llundain, mwy na beth o'n i'n erfyn, rili. Y bywyd prysur a
mae jyst wastad rhywbeth i wneud sy'n braf. Ond falle cwrs o radd a wedyn mewn i swydd eventually. Sa'n siŵr byddai'n digwydd cyn bo hir. O beth bynnag bydde di wneud, dwi'n gwybod y bydd yn llwyddiant. Dwi wedi wir mwynhau siarad y ti ar y Cwmni Bach. Diolch am ddod mewn i gael sgwrs. A phob dymuniadau ti i'r dyfodol, achos mae'r dyfodol yn bwysig. Ie, yn bendant. Diolch Elinor, fi di mwynhau. Wel, nes i fwynhau'r sgwrs na yng Nghwmni Nel Richards. Maen nhw'n gweud yn dyn nhw yr hen a wyr, yr ifanc a dybia, ond fydden ni'n dadlen yr achos yma bod yr ifanc yn gwybod pethau hefyd, ac y dylsen ni, y rai hun, wrando ar yr hyn sydd ganddyn nhw i ddweud. Un peth oedd yn ynghalanogi ynglyn â'r sgwrs gyda Nel yw nad yw hi'n anobeithio, ac na ddylen ni fel Cristnogion anobeithio chwaith. Dwi'n gobeithio wnaethoch chi fwynhau'r rhifyn hwn o'r Cwmni Bach, ac os wnaethoch chi, dwedwch wrth eich ffrindiau. Ac felly, tan tro nesaf, pob hwyl.